好啦，咁我哋計咗個 materiality 係6萬啦，但係都計咗個 QD係600蚊咁樣。咁我而家就demonstrate 翻點樣去計嗰個 performance materiality 同埋個 sample size 嘅。咁樣我哋睇翻我哋個題目，我哋個 case 咧，我哋 case 咧就我哋當佢係我計咗 sales 嘅 sample size 先，我哋當有200萬 sales，咁又係有500單 sales transaction 嘅今年。咁另外咧，啲 sales transaction 入邊咧，咁樣比較大嘅就有一單 sales transaction 係10萬蚊 sales 嘅，有一單係20萬 sales。咁剩翻嗰498單 sales transaction 都係啲嘢比較細嘅金額咁樣啦。喂，咁我哋就攞呢個就 show 點樣去計個sample size for 個 sales transaction test 咁樣。咁我哋去翻呢個revenue 呢個 template worksheet 咁樣啦。咁你照樣根據打翻嘅啫。for number of sales number of transaction 我哋就500單啦，頭先講到。咁呢個 table 咧sales 我係設定咗一定係 1.6 嘅，因為我哋要 assume 佢 accession risk 係 high 嘅 for revenue。但係個 financial statement level risk 就可以用翻 low 咁樣。咁另外呢個 table 我哋都淨係用 test of detail 啦。咁所以咧就跟翻佢哋 formula 啦。個 sampling risk factor 咧就係個 inference risk factor 乘翻1/2，咁就1.6乘1/2，即係0.8。sampling risk factor 0.8。咁下邊呢就見到啦，下一步佢呢度教點樣計個performance materiality 嘅。咁其實就係個 materiality 咧除翻個 inherent risk factor。inherent risk factor 係指緊呢個 table 呢個 figure。咁我哋就 materiality 係計咗6萬蚊嘅，咁樣除翻 1.6，我哋就得知咧係for sales 呢個 performance materiality 係幾多啊？除翻 OK， 咁所以係37,500嘅 for sales 個 performance 係37,500。咁下邊度咧就 modify 個 population， 咁我哋 total 個 sales 咧就係200萬啦。另外咧呢度咧係要我哋記住係抽 sample 咧，所有啲 sample 如果叫我今晚係大過 performance materiality， 即係大過37,500咧，我哋都一定要抽佢嚟做 testing 嘅。係啦，呢個都係幾緊要一樣嘢嚟。咁頭先講到我哋個 example 入邊咧，我就當係有2單特別大嘅 sales， 一單10萬，一單20萬嘅。咁我2單我都一定要抽噶啦，因為佢大過 performance materiality 37,500咁樣。咁所以呢度咧就佢哋加埋就30萬啦。30萬 OK。咁呢個有冇其他 key item？ 呢個如果有啲奇怪嘅 item 咧，即係risky 或者奇奇怪怪嘅嘢，我哋都想抽嚟做 testing，咁佢先會喺呢度加，咁我哋當冇咁樣啦。所以剩翻個 residual population 咧就係170萬港幣。170萬港幣冇錯。OK。咁呢啲 percentage 你可以打翻去啦，即係如果 total population 100%，跟住呢度相關係幾多 percent， 呢度相關幾多 percent 咁樣啦。唔該再打埋佢。好啦，咁樣終於就嚟到呢度咧，就可以終於計到個 sample size 出嚟啦。sample size 咁其實都係跟翻佢呢條 formula 啫，就係個 residual population 啦，我哋170萬啦，除翻個 materiality 6萬，跟住乘翻個 sampling risk factor，即係上邊咧 sampling risk factor 呢度0.8呢個數啊，咁全部都係加減乘除嘅啫，我哋撲翻去。係啦，咁樣如果咁樣，我哋計到個 sample size 出嚟咧，係啦，就等於 round up 啊，即係23個 sample size 我哋係。咁另外頭先講過有2單係大過 performance materiality， 我哋一定要做啦，抽咗出嚟啦。咁呢一個我哋 round up 翻佢，round up 翻。
OK，23+2咁冇 key item 冇奇怪 item 啦，所以個 total sample size 其實就係25嘅，即係話我哋500單 sales transaction 入邊咧，咁其實都只需要抽25單 sales，呢個就係sales 計出嚟嘅 sample size。